ronfler. La ferme est calme, le chat dort. Le chien dort. La vache dort. Le mouton dort. Les cochons dorment. Il était si calme jusqu'à ce que ronfle. Le chat se réveille. La vache se réveille. Le mouton se réveille. Le cochon se réveille et tous les petits cochons se réveillent. Personne ne pouvait dormir, pas le chat, ou la vache, ou le mouton, ou cochon, et tous les petits cochons. Comment pouvons-nous arrêter le chien de ronfler? Je sais, dit la vache. Il éternua « Atchou » à l'oreille du chien. Je sais, dit le mouton, et criait « Bouh » à l'oreille du chien. Je sais, dit le gros cochon. Puis le gros cochon et tous les petits cochons rirent « Hi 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 » à l'oreille du chien. Je sais, dit le chat, nous pouvons chanter pour lui. Il pourrait arrêter le chien de ronfler. Le chat dit « Miaou ». La vache dit « Mouh ». Le mouton dit « Bah ». Ronfle. Et le gros cochon et tous les petits porcelets dit « Oink ». Ronfle. Au matin, le soleil s'élève et le coq dit « Coq-de-roux-dou ». Le chien se réveille et dit « Rumph ». Et il marchait le long de la route après son bon sommeil. Mais le mouton dort. La vache dort. Le chat dort. Les cochons dorment. La ferme était de nouveau calme.